Akenya kuuma kona mwanya kauntiine ya Nairobi na ingi riri akui barethetie kwingana na borisi, na aria nende bethirite bakiumira kwinyiria bunge bawaithie musonde o kigina yo 2024. Akenya baa baria bonekete kunocua ni thirikari ya William Ruto baugite batirekana na maandamano ya mwanka riria abunge bakaibukirira kio na kwithira bakiwithia finance bill ii. Anthony Kathenya aina riboti ii. Kagita karia abunge bakuringaga kura ya muswada wa kigina bungeni inene, barabara cia gatigati ka muji wa Nairobi ilejuri maandamano matheri. Imwana bikiumagiria na inya nene kumeneria muswada uju wa kigina wa mwaka wa 2024 na 2025, na kuuria abunge baregane na muswada uju. Nchi yetu, for so long we have been oppressed na hakuna mtu mwenye anatuongelelea. Sisi kama vijana, not everyone is taking us seriously because they think that we are out here to make content. Tuko hapa hivi because just we want to be here. Imwana bibi binini, muno muno bijikene ta Gen Z, bikithirukanagia na bolisi kuma barabara imwe mpaka iria ingi, bolisi najo ikilazimikaga kwinga barabara imwe. Bolisi no kagita gaka igitumagira tear gas na maloli ma ruji kwathukania imwana bibi. Amwe nogu mageria ma imwana bibi gukinya bungeni inene matajiara matunda, wikaria munene bukigagwa bungeni ino. Maandamano mama makumeneria muswada jwa kigina matathithika Nairobi aki, indi makithithikaga Kenya ngima. Imwana miji ya Eldoret, Kisumu, Nakuru, amwe na ntere ingi bakiumagiria kumeneria muswada uju. Atongeria kathumba ba ngwataniro ya Azimio ni bakathite itagaria riri ria imwana kwiumiria, bakiuga giki nikio kiambiria gia kureta ugaruruku kiri ndini ya Kenya. We are extremely proud as leaders in this country, as young leaders, of the young people who have taken to the streets to demonstrate their displeasure at how this government has treated us repeatedly over the years. We told them that if you close your ears to the people, they will slap those ears until they open. And that is what is happening here. So we want to encourage those young people, fear not, this is your country. This is your country, and I hope this movement does not die here. Anybody who is afraid of those young people there has a good reason to be afraid of those people. So what the Gen Zs are doing out there, the Gen Alpha, they are trying to protect their children, something that Weta is not doing. You know, and I think it's about time that as Kenyans, we now need to start changing the system of public participation. The real public participation is happening out in the streets. You know, if you go to Eldoret, mad respect for you. Today, you drop down the wheelbarrow from up the roof. It shows that this administration is dead. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.